Дверим колут. Ајде колут назад. Напред, джач. Ајде за колут. Плива Милан скроз, оде чита базе. Ај сад јан колут назад. Ајде окрем. Aj prav kolut nazad je. Aj prav. Ovdje jedan kolut nazad. Ajde, okreni se jednom nazad, ono. Tamo. Okreni se, u vodu, nazad, okreni se. Ajde, kako napraviš kolut nazad? Ajde, Milane. Okreni se jednom.